Oh tuh, pasang kretek dulu. Orang kaya. Dah. Dah ya. Jalan yuk. Mama, panggil mama yang dia cari. Cek mama yang. Oke teman-teman, jadi itu suasana kembang api ya di Singapura. Dan ini sudah jam 1 lewat. Ya udah sepi loh. Ya, ini goyang saya nggak bawa gimbal, jadi mohon maaf saja. Pokoknya keren ya. Kayaknya keren, besar, banyak dan banyak penontonnya juga. Wadaw. Ya, jadi kalau kita mau ke sana itu ya harus datang sore-sore gitu. Ya, oke, mungkin itu saja. Jangan lupa Video kali ini jangan lupa subscribe, like, dan share agar saya makin berkembang kontennya. Bye bye.